Así amanecimos este jueves, raza. Miren. Vámonos. Miren. Todo el aire, toda la nieve. Se mira así de ladito, pero no sé si se mira así de enfrente. Limpiarle. Miren. Miren cómo se mira para allá. Aquí andamos así, miren. Este está bien, no está feo. Las calles están limpias. Como ahí tengo las cadenas ya listas, si necesito ponérselas mañana. Todavía me toca un día más de trabajo y ya descansamos. Miren cómo está para allá. Como que está un poquito peor acá.